illegal na droga. Yung bata mo na. May diretso ka mong day magirong. Aktual na video ito ng bypass operation ng mga otoridad sa Zone 5 Barangay Bagakay, Tinambak, Camarines Sur gabi nitong Hulyo 21. Inabutan ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Camarines Sur at Tinambak Municipal Police Station ang 4 na katao sa sinasabing drug den sa lugar. Kabilang sa mga naaresto ang drug maintainer umano na kinilala sa pangalang Alvin, 27 anyos, live-in partner nito na si Laika, 22 anyos, at si Roel at John Paul na bisita umano sa naturang drug den. Ini po, prior po kan sa tuyang actual buy-bust operation, nagkandak naman po kita digdig yung mga casing and surveillance. Series po ini casing and surveillance, tapos nagkaigwa din kitang test buy. So, earlier po, na-find out na ini talaga may mga naglalaog na mabakal, tapos may naglalaog po na magamit. Base po sa mga nakalap na informasyon, sa kada magamit, nagabayad po kay 50 pesos. Na-recover mula sa mga suspect ang 7 sachet ng hinihinalang shabu na tinatayang may timbang na 12 gramo at halagang mahigit 84,000 pesos. Bukod sa droga, nakumpiska rin ang ilang drug paraphernalia gaya ng aluminum foil strips, mga lighter, at isang improvised aluminum tutor na karaniwang ginagamit sa paggamit ng illegal na droga. Ini, kung tutuuson, saro lang ini sa mga dakol na operasyon and maabot pa na operasyon. Pero maski po ini, arog ka ini, mapifeel po ini duman sa lugar kasi may na-neutralize kita. So hopefully po, mabawasan, ma-feel kang community na nabawasan sa mga involved duman sa enda. And we are looking forward na sana may mga future operation pa po. Nagmo-monitor ako duman sa Samuyang Post. Magayon po comment kan mga community na dapat po bako sana ito tadakulon daw ang taong involved duman. Pigdataram nga ninda na bako sa nangyay dyan sa zona na iyan, uto pa nga sa ibang mga zona. Pero base po duman sa nahihiling ko na reaction kan tao, dakula po so epekto kan naging operasyon ta sa Banggi. Samantala, nasa kustodiya ng PDEA Bicol sa Legazpi City ang mga sospek at mahaharap sila sa kasong paglabag sa Sections 5, 6, 7, 11, 12 at 15 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tiklo ang 3 individual sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Naga City. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Naga City Police Station 1 at 3 na nakaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. And igdi sa tulong arrested persons, ining saro igdiyo si Rosita, ining dakop kang Police Station 3. Dati na ini yung nadakop sa siring na kaso. Actually, ikatulong dakop niya na iningon yan. And saro din siya ang PWODs, itong persons who use drugs, si mga nag-surrender under voluntary submission program kang gobyerno. Alagad, daw na nadakop na, nagkaigwa na siya ning kumbaga pagsuko. Padagos mangraray siya sa iyang ginigibong illegal activities. Richine Boy, CSN.